Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун Эминхуьре ава, райондин амай хуьрерай хьиз, Эминхуьряйни СВО-да контрактникар яз, офицерар яз, мобилизациядикай фена чпин буржи кьилиз акъудзавайбур яз, СВО-да иштиракзавайбур авазва. Гьа СВО-да иштиракчийрин гьакъиндай гьихьтин къайгъударвал ийизватӀа, гьабурун истемишунар кьилиз акъудун патал вуч кӀвалахар тухванватӀа, чаз Эминхуьруьн поселенидин администрациядин кьил Юзбеков Сабир Гасанбековича лугьуда. Гьуьрметлу Эминхуьруьн жемят, гьуьрметлу райондин агьалияр, квез виридаз чидайвал, специальный военный операциядин участникар фенва виринра, районда, Дагъустанда виринра фенва, чи хуьруьнбурни фенва, гьабурун социальный паспортар чна гьазурна вири райондин руководстводал агакьарнава. Гьабурун хизанрин тӀалабунриз кхьина, чпин тӀалабунриз кхьинина, муниципальный программа дорожный фондунин куьмекдалди куьчейра асфальтар цанва. ГьакӀни чи Гасан Ризванов лугьудай куьчеда къир цанва, гьам яз тир тӀалабун Мирзоев Вадима Бусаевичан тӀалабун тир гьа куьчеда къир цун. Гьамани рагьметдиз фена, Аллагьди рагьметар гурай вичиз. Гьадан тӀалабун чи райондин руководстводи, Сумистальский райондин, муниципальный райондин кьил Темирханов Саид Мусиновича гъиле кьуна, гьа куьчедиз къир цанва. Багъишламиша, Вадим Мирзоев куьне лагьай рагьметдиз фенвай кас отпускдиз хтай тир гатуз. 9 лагьай майдиз хтайди я ман. Гьам райондин руководстводи куьне кьабулна, гьада авур истемишун, тӀалабун. Гьада тӀалабун тир, гьа тӀалабун тир, гьа тӀалабун кьилиз акъудна чи райондин кьили Саид Мусиновича. Ахпа гзаф тир чи Дагъустандин кьил Меликов Сергей Алимовича, чи райондин кьил Саид Мусиновича гьа кӀвалах участникриз, хизанриз, чпиз гьахьтин гзаф еке тир фикир гузва. Чун физва гьахьтин праздникар хьайивайди я. Ахпа гьадалай гъейри чаз исятда 24 лагьай йисуз, 25, 26 лагьай йисарин программадик кумазвайбур са-са куьчеяр, участникрин, гьабурни чна уже документар вири ганва, гьабурни кьилиз акъудда. Эминхуьре куьне къир цанвайди гьа са куьче яни гьа СВО-дин иштиракчи авай? Гьам Гасан Ризванов куьче я, гьа Мирзоев Вадиман тӀалабун аваз, гьа куьчедиз чна райондин руководстводин куьмекдалди фондуни къир цанва гьа куьчеда. Гьахьтин маса куьчейра авазвани хуьре СВО-дин иштиракчидин, гьадан хизандин яшамиш жезвай, ну, къир цана кӀанзавай абур авазвани мад куьчеяр? Авазва, гьахьтин са куьче авазва чаз мад, чна гьа куьчедиз гьадан, гьа военный, специальный военный операциядин иштиракчи Османов Саид Фармановичан тӀалабун аваз чна гьа куьчедиз гравийни вегьенва, ахпа гьадаз экверин столбани эцигнава, экни эцигнава. Ахпа гьа куьче чна исятда къведай йисуз кутаз кӀанзава программадик, авазва чаз гьахьтин са кас, гьам чна къведай йисуз программадик кутазва. Гьа и къир цунилай къеце гьа СВО-дин иштиракчийри, гьабурун хизанри мад куь патахъай хьтин ийизвай истемишунар, тӀалабунар вучар я? Эквер яни, цин патахъай вуч месэлаяр ава? Аваз абуруз гравированный куьче, аваз абуруз тӀалабзавай куьчеяр ава, экв авай куьчеяр, тӀалабзавай куьчеяр аваз, аваз. Чна гьабур исятда къведай йисалай жезмай программадик кутуна куьмекдалди ийида кӀвалах. Гьайиф, къведай кӀвалах я, Эминхуьряйни кьве кас, заз чидайди, СВО-да телеф хьанва. Гьабурун тӀварар эбеди ван патахъай, и райондин амай хуьрера чаз аквазва хьи, школайра хьтин мемориальный кьулар алукӀризва. Гьа Эминхуьре гьахьтин рекьяй вуч кӀвалах тухузва, тухун пландик квани, гьабурун тӀварар кьулар алукӀурун школайра вуч гьахьтин фикирдик ква? Авазва чазни, дидедин юкъуз чи муниципальный райондин, Сумистальский район, кьил Темирханов Саид Мусинович атанва, первый заместитель райондин Лаци Бединович атанва, чун вири фенва гьа кьве касдин кӀвализ, чи хуьряй кьве кас телеф хьанва, кьведни язва Мирзоевар, имид гадаяр ибур, чун гьа райондин кьилни галаз фена чун, тешкилна гьабурун кӀвалерал. Ахпа гьабуруз главади райондин кьили лагьанва, гьабуруз ийидайбур портретар школада эцигдайвал, гьабуруз гьа кӀвалахни къайгъудик квазва, цӀийи адал, цӀийи йисал къведалди ийиз кӀанзава кӀвалах. И главади чаз сагъ хьуй, сифте и куьчедиз внимание гана, инал алай чи жегьил дяведиз фейи пуд аял авай Вадимов, вичиз рагьмет хьуй. Вичин диде-бубадиз сабур гурай. Чаз гьакьван гьайиф хьана гьа аял. Чаз и асфальт цана вичиз, вичин хизандиз, вичин балайриз сагъвал гурай, я Аллагь. Гьуьрметлу чи хуьруьн, Эминхуьруьн жемят, и хуьр еке я, квез чизва гила, вад-ругуд хуьр ава. Хуьре гила виридаз кӀандайбур жезвай туш сразу. Садра лугьуз заз яд авач, газ авач, ну, вири жезва, шегьеррани авай проблемаяр. Им я за Гусейн Ризванов куьче. Гьаман под Сталинградом кьенвай 21 йиса гада я жегьил яз, 42 лагьай йисан ноябрдиз. Ну, конечно, гьа тӀварцӀихъ галаз. Чазни кӀанзавачир гьам кьена. Ам 9 майдиз хтайла кас, ам зи одноклассник гада я. Чан сагърай вичи Абусаидов кьегьал хва воспитать авуна. Хуьре аватӀани чизвай, чуьз гьиз любой чкадал фидай тир, куьмекни гудай. Ам 9 майдизни иштиракнавай районда, на выступленияни хьайила. Адакай хабар кьуна ваз вуч дерди бала ава, квез квартира кӀанзавани хьи, пул ахъайла, ва лагьана хьанатӀа лагьана, чи куьчедал лагьана асфальт цана хъсан тир лагьана. Гьадакай жедай тир, вичи къачуна са 3 миллион жибин туна са бязи бахши. Гьада куьчедихъ хьи. ГьакӀ хьайила, гьадаз чи ири женнетдай кьисмет хьуй. Вичи родителрин рикӀери сабур яра, фикирар сагърай виридан, чан сагърай. Сабир Гьасанбегович, чаз аквазва хьи, инал и Мирзоеврин хизан яшамиш жезва, Ризванован тӀварунихъ галай куьче. Яргъи куьчейрикай сад я, где-то за 500, 600 метр къведа. 616 метр. Яргъи куьче я. Ну, къир цанва, гьа рагьметлудан истемишун кьилиз акъудун яз. Чна ихьтин кӀвалахдиз фикир гана хуьре. Ина социальный, экономикадин рекьерай ихьтин кӀвалах тухванва. Гзаф куьчейра къир цанвайди акуна чаз. И хуьруьн юкьвал ихьтин аялар акъудай майдан гала, гъвечӀи хьтин парк, сквер ала. Чаз куьне лагьана кӀанзава, гьа и социальный рекьяй гьихьтин цӀийи объектар эцигнава, гьихьтин вуч кӀвалахар тухванва и тухун планрик кватӀа. Заз лугьуз кӀанзава, чаз чи райондин руководстводиз еке тир куьмекар ганва. Чаз местный инициативный программада мини-футбольный поле эцигна абуру куьмекдалди. Чаз гьакӀни местный инициативный программада райондин руководстводи парк эцигнава, аялрин площадка хьанва гьанал. Гьадалай гъейри чаз цӀийи сентябрдиз чун экъечӀнава многофункциональный центр лугьуз, райондин руководстводин куьмекдалди. Гьаниз экъечӀна чун, сельский дом культуры экъечӀнава, библиотека экъечӀнава, администрация экъечӀнава, почта хьанва гьанал. Ва тир макьди гьахьтин маса ихьтин абурни чна ганва абуруз помещенияр. Еке тир куьмекар хьанва чаз райондикай, дегишвилерни хьанва. Ахпа чаз исятда гъиле авазва райондин руководстводин кьиле садикдин, еке хуьре садик авай туш, садикдин чини къаюлдардавал чун исятда, чаз гьа кӀвалах къведай йисалай гъиле кьаз кӀанзава гьа кӀвалах, садик авач, садикни исятда кьилиз акъатда, иншаллагь. Чаз чида хьи, Эминхуьре са бязи шегьер авачир ихьтин пуд мертебадин хъсан гегьенш, алай аямдин истемишунриз жаваб гузвай школадин дарамат ава. Гьа школа чи Афгъанистандин вакъиайрин иштиракчи, гьайиф хьи, телеф хьанвай кьегьал хва Абдул Саидован тӀварцӀихъ янава. ГьакӀни чаз хабар кьаз кӀанзава, и Украинада кьиле физвай махсус серенжемда телеф хьайи кьве кьегьал хва Мирзоевар. Гьабурун диде-бубайрин патай хьтин фикир авани, хьтин тӀалабун, истемишун авани, гьабурун тӀварар гун са куьчедиз, я тахьайтӀа са хьтин общественный са дараматдиз, гьа патахъай вуч кӀвалах тухузва? Чун райондин руководстводи чавай хабар кьунва, Саид Мусиновича, зун фена абурун, Мирзоев Вадимбурун кӀвализ. Абурун диде-бубайрикай хабар кьуна чна куьнез. Чаз са куьче ава, еке тир центральный, гьа территорияра жеда садикарни, гьа куьчедин тӀвар гуниз. Исятда чна гьа кӀвалах гъиле кьунва, Мирзоев Вадим Абусаидовичан тӀвар чна гьа куьчедиз гуз кӀанзава. Гьадалай гъейри чун обращаться хьанва кьвед лагьай кас Мирзоев Роберт Загирбегович, рагьметдиз фенвай, гьадан диде-бубайрин патав фенвай чун. Ну, гьабур чаз исятда куьче гунин тӀвар гудани, ахпа абуруз хьайитӀа кӀанзавай тир чи врачебный амбулаториядиз тӀвар гун. Гьама гьа кӀвалах жезвач, учреждениейриз гуз жезвач, чна гила дальнейший гьахьтин са объект эцигдайла, объектдиз гудани тӀвар, чун гьабурухъ галаз раханва гьахьтин. Дальнейший гьахьтин объект, парк жедани чаз, гьахьтин спортивный сооруженияр жедани мад цӀийи территорияр хьайила, чна гьаниз са тӀвар гудани, гьабурухъ родителрихъ галаз раханва чун. Гьелбетда, ватан патал чпин чанар къурбанд авур ихьтин рухваяр эбеди амукьун, гьабурун тӀварар къвезвай несилдиз чӀугун патахъай, гьахьтин тӀварар гун чи буржи лагьайтӀани жеда. Кьегьалар, игитар инсанар фена чи гьукуматдиз хуьз, чи гьукумат патал фенвай инсанар, чпи чан ганвайбур я. Гьабур тӀвар гележегда аялриз амукьдайвал, тӀвар затӀ мад, школадални циз абурун портретар. Ахпа гьадалай гъейри, муаллимар, абур, гьадалай гъейри чна куьчейризни гуда тӀвар абурун. СВО-дин иштиракчияр адет яз чпи са тайин вахт къуллугъ авурла, отпускар жез хуьруьз хквезва. Гьабур квехъ галаз гуьруьшмиш хьун, и райондин руководстводихъ галаз алакъа гьикӀ я куь? Хтанва чиниз, Османов Саид Фарманович хтайла чун гьадахъ галаз райондин руководстводин кьилин патав атанва чун. Исятда хтанва чи хуьруьз Абдулагаев Хадик Элдерович хтанва, гьадаз са тӀимил ранение ава, гьамни исятда Буйнакскдиз физ хквезва, гьамни атанвай чи патав. Авазва, къвезва абур. Яни гьабуруни, куьне гьабурувай хабар кьазва, куь дерди, гьал, гьабурун хизандин истемишунар чирзава. Гьахьтин истемишунар аваз хьайитӀа, куьн алахъзавайбур кьилиз акъудиз, точно? Гьа, Абдуллагаев Хадик Элдерович, гьадан дах атанвай чи патав, гьадаз цин вопрос ава. А цин вопросни чна гажда, вичин куьмекдал, чи куьмекдал чна гьадаз яд гъанва, гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудна. Чаз чида хьи, гьа и райондин руководстводи гьар са совещаниедал, гьихьтин са мярекат хьайитӀани, гьа и совещаниедал эцигзавай асул месэлайрикай сад язва гьа СВО-дин иштиракчийрин, гьабурун хизанрин игьтияжар кьилиз акъудун патахъай. Авайди чи райондин, Сумистальский райондин, муниципальный райондин кьил Саид Мусинович постоянно гьана, чаз физ совещанийра, гьина хьайитӀани атана, хуьруьзни атана ама. Чаз лугьузва, обращаться хьухь, гьабурун патав, гьабурувай хабар яхъ, кӀанидакай кӀан. Чавай жедай куьмекар чна ийизва, райондивай, чавай алакьдай шей чна райондиз хабар гузва, райондин руководстводи куьмек гузва. Гьадалай гъейри заз лугьуз кӀанзава, чи специальный военный операция фенвай чи игитар, чи хваяр, чи стхаяр фенвайбур вири сагъ-саламат чпин диде-бубайрин кӀвалериз хтана, чпин аялрин кьилив хтана, чаз гьахьтин са югъ акурай виридаз. Заз лугьуз кӀанзава, зи патай, администрациядин патай, хуьруьн жемятдин патай, собраниедин чи сельский депутатрин патай еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз, чи Сумистальский райондин, муниципальный райондин кьил Темирханов Саид Мусиновичаз еке тир куьмекар ганва чаз, асфальтар цаз, гьахьтин кӀвалахариз чаз, жедай чпин фикир гузва чаз чи хуьруьз. Еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава.